Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ayat ini menegaskan bahawa Rasulullah adalah merupakan Nabi dan Rasul yang mesti kita jadikan contoh teladan dalam hidup kita. Tujuan hidup kita di dunia dan akhirat, zahir dan batin. Apa saja keperluan kita dalam hidup, ada uswah hasanah pada Rasulullah SAW. Ada panduan-panduan contoh-contoh teladan yang terbaik yang boleh kita pegang, kita hayati. Tetapi apabila kita mau mendapat uswah hasanah dari Rasulullah, maka mestilah kita memenuhi 3 syarat. Tanpa 3 syarat ini susah kita nak dapat panduan daripada kehidupan Rasulullah SAW. Syarat yang pertama ialah liman kana yarjullah, bagi sesiapa orang mukmin yang hidupnya maukan Allah. Yang kedua, maukan kebaikan akhirat, yarjullah wa yaumal akhirah. Dan syarat yang ketiga, wa dzakarallaha katsira. Syarat ketiga, mestilah berzikir sebanyak-banyaknya. Jadi seorang umat Nabi Muhammad yang benar-benar dapat uswah hasanah ialah mana-mana umat Nabi Muhammad dulu dan sekarang dan bila-bila yang berjaya memenuhi 3 syarat dalam hidupnya. Kemauan yang pertama, tujuan hidup yang utama ialah Allah. Dan yang kedua, kebaikan akhirat. Syarat yang terakhir, mestilah berzikrullah sebanyak-banyaknya. Bila seorang umat Nabi Muhammad ada 3 syarat tersebut, barulah orang tersebut akan dapat uswah hasanah dari Rasulullah SAW untuk semua peringkat orang-orang Islam, bukan khusus pada satu-satu kumpulan orang Islam. Kalau seseorang itu mau menjadi anak yang terbaik, insya-Allah mestilah dia dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Kalau mau menjadi istri yang baik, mestilah dia dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Siapa yang mau jadi bapa yang baik, maka mestilah ia dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Siapa yang mau jadi bos yang baik, mestilah dia dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Siapa yang ingin menjadi kuli, pekerja yang baik, mestilah ia dapat uswah hasanah dari Rasulullah SAW. Siapa yang sakit supaya berjaya menghadapi penyakitnya, mestilah dia dapat uswah hasanah daripada Rasulullah SAW. Setiap individu yang diletakkan oleh Allah dalam apa juga keadaan hidup, tetap akan dapat uswah hasanah sekiranya individu tersebut memenuhi 3 syarat. Pertama, maukan Allah. Kedua, maukan kebaikan akhirat. Dan ketiganya, membanyakkan amalan zikrullah. Masalah yang kita hadapi di akhir zaman, ramai umat Islam tidak mampu memenuhi 3 syarat. Terutamanya syarat yang paling senang. Syarat yang ketiga, sentiasa zikir, membanyakkan zikrullah. Kalau kita tengok umat Islam di akhir zaman ini, dari yang setinggi-tingginya ulama sampailah serendah-rendahnya orang biasa, jarang yang membanyakkan zikir. Karena di akhir zaman ini, siapa yang banyakkan zikir dianggap sewil. Yang menganggap sewil orang-orang Islam sendiri. Di zaman Rasulullah di Mekah, Madinah, orang-orang Islam juga berzikir, sentiasa zikir sepanjang masa. Mereka juga dianggap sewil, tak betul otak, tak betul akal. Tapi yang menganggap mereka sewil di Mekah, orang-orang kafir Quraisy Mekah. Di Madinah, orang-orang Yahudi yang mereka berpegang kepada kitab Taurat. Tapi nasib kita yang sangat buruk, yang melabelkan
kita siwil, kita sesat ialah orang-orang Islam sendiri. Setengah yang bergelar ustaz, setengah yang bergelar ulama. Karena itulah kita perlu balik semula kepada Quran dan Sunnah. Ayat tadi memerlukan kita membanyakkan zikir. Bila kita banyak zikir, barulah hidup kita ini maukan Allah dan maukan keredaannya. Seorang yang maukan Allah dan keredaannya, berarti orang tersebut maukan Allah dan kebaikan akhirat. Memang masalah maukan Allah dan kebaikan akhirat menjadi satu masalah yang besar. Tapi rata-rata orang Islam di akhir zaman ini, mereka memandang masalah kecil, masalah remeh, tidak seperti dahulu. Maukan Allah dan keredaannya, membanyakkan zikrullah adalah isu dan masalah yang sangat besar, yang mesti diutamakan dalam hidup. Kelemahan umat Islam antara puncanya yang penting ialah di akhir zaman ini umat Islam dah lari daripada 3 asas matlamat hidup, yaitu Allah, kebaikan akhirat, dan membanyakkan zikrullah. Ketiga-tiga ini sudah tak diketahui lagi. Bukan saja oleh orang ramai yang tidak mempunyai pengetahuan agama, termasuklah juga para ulama. Para ulama pun tak sedar. Setiap ada model Rasul, ustaz-ustaz kita memang membaca ayat ini, tapi tidak dihabiskan. Mereka biasanya hanya membaca laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah. Bacaan itu tidak disambung, tidak diteruskan. Lalu ustaz itu yakin akan dapat uswah hasanah dari Rasulullah, dan para pendengar sama saja akan dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Padahal Allah bagi 3 syarat sekiranya kita mau uswah hasanah Rasulullah SAW. Liman kana yarjullaha wa yaumil akhir. Yang pertama, maukan Allah. Yang kedua, maukan kebaikan akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Yang ketiga, berzikir sebanyak-banyaknya. Berarti orang-orang Islam, orang-orang yang beriman, yang berjaya memenuhi 3 syarat ini, insya-Allah mereka akan dapat uswah hasanah dari Rasulullah SAW. Cuba kita masing-masing toleh kanan kiri, ke depan ke belakang, toleh dalam rumah, luar rumah, tengok-jengok dalam kampung, luar kampung, dan seterusnya seluruh negara kita. Berapa kerat orang-orang mukmin, orang-orang beriman yang tetap berpegang kepada 3 syarat. Hidup mereka mau Allah dan maukan kebaikan akhirat, dan mereka sentiasa berzikrullah. Sangat jarang kita temui. Antara uswah hasanah yang sangat penting, yang mesti kita dapat daripada
Rasulullah ialah gaya hidup Rasulullah SAW. Salah satu gaya hidup Rasulullah yang jarang kita ingat ialah Rasulullah sentiasa berdampingan dengan gurunya Jibril alaihissalam. Apa saja masalah yang dihadapi yang Rasulullah tidak dapat selesaikan, dia akan bertanya kepada gurunya. Jadi hidup Rasulullah sentiasa mendampingkan diri dengan Jibril. Inilah di antara khuswah hasanah yang sangat penting yang perlu kita ikuti. Dan Allah sudah pun berfirman dalam Quran, sesiapa yang mendampingi seorang guru, dia akan berjaya taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa man yuti'illaha wa rasulahu ulaika alladzina an'ama 'alaihim minan nabi ulaika ma'al ladzina an'ama 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sesiapa yang berjaya taat kepada Allah dan Rasul, mereka itulah orang-orang yang bersama-sama para nabi, para siddiqin, para syuhada dan shalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Para nabi, para siddiqin, para syuhada dan shalihin. Itulah merupakan sebaik-baik guru yang mesti kita dampingi. Jadi dalam ayat ini Allah tegaskan, kalau kita mau berjaya taat kepada Allah dan Rasul, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, mestilah kita dapat uswah hasanah daripada Rasulullah. Dan salah satu syarat untuk dapat uswah hasanah, mestilah kita sentiasa berdamping dengan seorang guru. Guru yang disebut oleh Allah dalam ayat itu, yang pertama daripada kalangan siddiqin, kalau tidak ada yang lebih bawah, dari kalangan syuhada, kalau tidak ada juga dari kalangan orang-orang yang sholihin. Itu rata-rata tidak pernah memikirkan untuk berdampingan dengan seorang guru seperti yang Allah sebutkan dalam ayat ini. Karena kita sudah didoktrinkan belajar itu hanya masa di sekolah rendah, sekolah menengah, universiti. Lepas itu tamatlah. Lebih-lebih lagi apabila sudah dapat ijazah BA ke MA ke PhD, sudah tamat. Dunia pelajaran, dunia pendidikan dah tamat. Tak perlu lagi kita berguru. Malahan kita rasa kita layak jadi guru. Inilah yang pemikiran yang sangat rosak di kalangan kita umat Islam di akhir zaman. Rasulullah sepanjang hidupnya sentiasa mendampingi Jibril
Walaupun Jibril itu malaikat, bukan senang nak ditemui, tapi hati Rasulullah tetap dengan Jibril. Kadang-kadang timbul satu masalah, dia ingin bertanya kepada Jibril. Beberapa hari Jibril baru datang memberi jawaban. Tapi apa yang penting ialah Rasulullah sentiasa menjadikan Jibril itu sebagai salah satu pandangan hatinya untuk mendapatkan bimbingan yang benar. Padahal Rasulullah SAW seorang Nabi dan Rasul yang ditegaskan oleh Allah dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sesungguhnya Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut kehendak hati, ikut kehendak nafsu, tapi segala kata-katanya adalah wahyu dan diwahyukan. Begitu juga seluruh perbuatan Rasulullah adalah fenomena daripada wahyu yang diwahyukan. Rasulullah yang sebegitu pun dia tetap sentiasa mendampingi Jibril alaihissalam. Cuba kita fikir, kita yang hidup macam kita sekarang ini, ingat nak cari guru untuk membimbing kita pun tak ada. Apalagi kesedaran untuk mencari dan mencarinya bersungguh-sungguh. Karena itulah kita sudah didoktrinkan, pendidikan berakhir bila kita sudah keluar sekolah, bila kita sudah keluar universiti, bila kita sudah dapat ijazah, berakhirlah. Sedangkan pendidikan dan panduan hidup itu sentiasa kita perlukan. Rasulullah yang maksum, tidak melakukan dosa, sentiasa mendampingi Jibril. Kita ini memang sentiasa dalam lautan dosa. Tentulah kita lebih perlu kepada bimbingan. Mudah-mudahan sempena sampainya tarikh kelahiran Rasulullah, kita akan dapat menyegarkan ingatan kita, pendirian kita, ilmu kita, sehingga benar-benar kita sentiasa berpegang kepada pesanan Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu kita perlu uswah hasanah dari Rasulullah. Allah sentiasa bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih dan Maha Pemurah, Maha Penyayang, sentiasa memberikan apa saja keperluan kita. Dalam kesedaran kita, kita perlu dapat uswah hasanah dari Rasulullah. InsyaAllah Allah akan hidayatkan kita. Manusia hidayatnya dah kita akan dapat uswah hasanah dari Rasulullah SAW. Dan apabila kita dapat uswah hasanah dalam apa juga aspek kehidupan kita, InsyaAllah kita menjadi umatnya yang selamat di dunia dan di akhirat. InsyaAllah kita akan menjadi orang yang dipilih oleh Allah, dimasukkan dalam golongan muqarrabun, golongan manusia yang hampir pada Allah di akhirat nanti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika li 'azimi sultanik.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة واستقامة على شريعة الغراء والطرق البيضاء الله جعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما على الحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.